O, ne ko-ansi kenanglang ma labang ke netum pu-ik-edetlo seta Karbi Anglong ke ha Diphu an ne pachiklo dampo. Karbi Anglong nihang nijang thethe bibi abang ke, tovar krong krong an abang ke, kedam pejutletlo, damde athai avelo pu abang ke la-an pu long nangpo. La pachetangdetpo. Tangte nangliphan ison alam arjulang, dak nelitum Kaziranga havar along. Hadak council abang kepangdak ateng pulo tangte, je keche aso atum aphan ke, non ST atum aphan ke longle jor longle pu aputhak. Sitame itum dak Kaziranga apirthe along abang ke lasonsi kejum put. Laso aputhak nangli pisi puji? Lake, hala aron kapinchong ahut Doctor B R Ambedkar kaningje do he. Aron ke jonghe le me thomkep seta hala aron kachari atum le jongsi meme pu tangte lake, laso aron ke lake me pakejoilo lake. Bisar alam nopak ta arso leplo, repiklo. Anopak. Resetlo seta kepan abang ave pulo tangte lake anopak ke rejongjonglo mati. Angnam ke ingram suverpo. Lasi anopak rechot chokche, kepan abang ta thek athek nanglang lapen do ta do nanglang. Si non abang ke aron abang ke me-olo, resetlo. Seta hala aron ke-or atum abang memedet mati. Aning hanghedet ke ante. Laso apotsi pini ke det longri sung nangkrunglo. Lasi aron abang ke keche kebe atum aphan longle phelang jor longle pulo. Seta non abang ke itum jor aretlo. Pini dak Kaziranga det kali. Hala pu, nelitum Kopili anat seta Bokajan. Bokajan ke non langdamlo pulo tangte la Karbi Anglong kali ma kalang ma itum charju nangkokpo. Lasi dak ke kedamtang dak aphai kelakha ateng pulo tangte bang 30,000 le kai vote kejok abangphu. Dak Bokajan homosti arlo. Bang 30,000 amuluk angbong si Karbi atum ke bang 600 vet pote pulo ante lake. Kopi a-Karbi Anglong lo ante lake. Komatlo non dak anghoi along kangni ke ante. Pini Tuliram Ronghang ke hai aphansi dynamic leader ingtang-o, ajakong ingtang-o pu kipu ke lake. Chekeng kelang lake. Ajakong ingtang-o pulo tangte pini aron othek nangpo. Keche kebe parok aso aphan longle phelang jor longle pute jor longle thip nangpo ke ante. Anta pangtang un-edet. La emethang khei isi vi ok vi isi atum aphan phone pen lopo, ingchek rai rai abang ke la jok ta hai lake. Thengrak un-elo bong pano pu abang chokche dei mati. Lasi alangliphan pini ta kiputot kasorsa pu alam kali he. Lasi alangli jongsi ne det longri khei aphan chinghon ahokpet chepaklangji, ne lapen jakong ingtang-o pu chepaklangji pulo tangte, la keche kebe aphan longle phelang jor longle pu apot, la ningje thip non, tokling non. Anke nelitum ta pupo, Tuliram Ronghang ke ha ajakong ingtang-o pu pudun hai pu nelitum ta kipuji athe chelongdunpo. Lapen keche kebe atum aphan dak ke vote jok longle pu aron dolo apot lapen jok longle thip nangpo. La jongsi ajap thip hai pulo tangte Tuliram Ronghang ke hai ta jakong chepharang ingtangpik pu abang nelitum ta pudun haipo.